Yo, what's up mga dol? Idol oh. Itor ko ta ka dol kasi lang sa mong habol. To itor mo namin dol ah dito dol. Dol. Gago. Tapos na miglami-lami dol. Mga dol, tapos na miglami-lami oh. Oh, yay oh, tara yun tada. Eh dol oh, ano pa ko? Oh. Shoes! Titi. Tanan yung madolo. Oh. Ta. Udtong dako oh. Tanan yung madol. Yung madol oh. Oh, nakahuba pa ko, tanawan nyo. Tanawan nyo. Ah, ninyo. Ay mo pamilok, tanawa ko.